A bɔhaya ni bo ka n nya ni kanna soli ni, yɛlimaŋ ka n ko n-di kanna. M mini daambiɛɣu yi piɛli naa ni kanna. M mini daambiɛɣu yi piɛli naa ni kanna, o bɔrila ti nyam hal ti ni bo yi bala. Sɔhima ka a chɛ a dee a gbi a nyuli, a nyuya ka yɛn ni a zaŋ li ti kɔhi ti a ʒi dee a ʒiya maa yuli maa gba o tɔri saɣim. A ʒi ʒiɛliya yɔɣɔ. To to n bilan Bee eh, fataasi baasikili. To n ŋɔ ban n ŋɔ n ŋɔ bi ni so Bɛ n bala puuni maa. so. Bee chɛli paŋ. Ti kalimina ka di eh to n ŋɔ chɛli paŋ Chɛli n paŋ bala. yɛn baya. Ti kalimina ka di container biɛɣu ku ʒiya ka di ku malila pia ni yini pia ni yini pia ni yini. Ka o yɛli ma eh a shishɛɣu wumma ni pi kalinli ka so shɛba be bini maa n kaani maa pia ni yini pia ni yini. Mi ka di nyaaya a kalinli m barigi. Ka ŋun po ti a ti di shee ka o nya ban be bini ŋɔ n-kaani ŋɔ.